Pemirsa instruksi Menteri Dalam Negeri Inmendagri mewali Kemedalang untuk ngewatesin pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat PPKM Jawa Bali. Mungguh ring Inmendagri nomor 16 warsa kalih tali selikur sampun ngawit memargi tanggal 16 November kantos tanggal 16 November. Kalingge tanganin oleh Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian puniki mendaging indik ugar-ugar PPKM ring widangan aglomerasi Bali sane mungguh ring level kali. Kuentenan sia kabupaten kota inggih punika Denpasar, Jembrana, Tabanan, Gianyar, Badung, Klungkung, Bangli, Karangasem, Miwah Buleleng. Antuk kaliwuku pungkuran kantun ngelaksanayang PPKM level kali sekadi kaliwuku sadurung nyane. Ngenenin indik PPKM level kali ring Bali, yening selehin saking penetapan level wilayah, kauningin saking indikator capaian total vaksinasi dosis ka pertama, miwah vaksinasi dosis ka pertama majang krama werde, antuk langkungan yuse 6 warsa saking ancang target vaksinasi. Usaha mangdeside mungguh ring PPKM level ka pertama, Bali anut ring aglomerasi patut molihang vaksinasi dosis ka pertama antuk 17%, miwah ancang vaksinasi majang krama werde mayuse 17 warsa pinikidik 16%. Anut saking data Kementerian Kesehatan, capaian vaksinasi dosis ka pertama ring Bali, kantos tanggal 15 November sampun kantos langkungan 13 yuta sama 3 sikitali, utawi 100,76%, saking ancang langkungan 3 yuta diri. Raris majang penerima vaksinasi sane jangkep, langkungan kali yuta diri utawi ulung 7,6%. Majang vaksinasi lansia ancang langkungan sama stali diri, kauningin sane sampun vaksin dosis ka pertama inggih punika langkungan satak tali diri utawi 65,77%. Majang vaksinasi dosis sane sampun jangkep kantos langkungan satak tali diri utawi 54,5%. Kauningin taler Sekretaris Satgas Penanganan COVID-19 Bali Maderentin Matutang yening kaliwuku pungkuran Bali kantun laksanayang PPKM level kali. Inmendagri nucap nenten wantah ngwedarang indik PPKM ring Bali kemanten nanging taler pemargin PPKM level kali ring Jawa Bali. Dia Dewi Bali Pos Nguningayang.